Kawitang punang carita. Inggih Ratu Dané sareng sami. Sané mangkin pacang bah-bah titiang daging carita sané mamurda Naga Banda, sapunapi minab daging caritanyané, ngiring durus pirengang. Balé Dwipa. Kalonguni. Yén rauh titiang sejarah Bali, sadurung rauh Dalem Kresna kapakisan 1352, sadurung punika sampun 27 keturunan Raja Baliné sampun wénten. Nah. Ana Prabu Mahotama. Sané mangkin ring carita puniki taler wénten Ida Sang Naréndra nguasayang jagat luih tan patandingan wiakti Ida. Waturéngga makonami. Mungguing pepasih Ida Sang Prabu, anggéna putra ulih Dalem Semara Kapakisan, anggéna putu ulih Ida Dalem Sri Aji Kresna Kapakisan, waktu nika warsa 1160 Dalem, Dalem Watu, Watu Rénggong, Rénggong, Rénggong. Maring gel-gel genah puri. Mungguing genah Idané wantah tetamian saking ajin Idané sané katur ulih Arya Klapa Diana ring Ling Arsa Swecapura utawi kabaos gel-gel. Lintang becik genah sastri tuhu. Mungguing purin Idané duaning kadi nyaplak motokopi ring Majapahit mawinan becik wénten Taman Bagendra asri saha luih pisan Ida purin Idané. Ngawé luluh sangatonan. Mangamiat ikang nagara. Ratu mawinan bengong sang sané ngeton puriné antuk kaluihannyané. Sang Prabu lintang luih. Sangkaning Ida Sang Maraga nguasayang jagat Prabu Dalem Waturénggo luih utama padabdab Idané. Tur kasumbung balawarsa. kadua. Bali Dwipa. Inggihan Ida Betara Dalem Waturénggong ngardi kasub sangkaning akéh nguasayang jagat, Blambangan, Pasuruan, malih Lombok, Flores, rauh ring Borneo, rauh ring Bugis, mawinan kagum angob para panjak Bali nyungsung anggan Idané. Sang Prabu Lintang Suéca. Taler pidabdab Ida Dalem Waturénggong tan mabinayan ngwécanin para panjak sané tan sida janten pacang kawantu olih Ida. Ngledangin panjak sami. Duaning Ida ngamargiang puniki pidabdab angawé suka wong lén pateh antuk Ida ngamargiang punika danané ring para janané. Gagalaran Sang Naléndra. Inggihan pidabdab Dalem Waturénggong nganutin gegelaran Sang Nata, nah punika kamargiang olih Ida. Darmeng Prabu Panca Setiti. Mungguing pidabdab miwah prinsip Dalem Waturénggong, Darmeng Prabu Panca Setiti manggih madaging asta brata punika kamargiang olih Ida. Panca tegas lalima yukti. Mungguing Darmeng Prabu, Darma Panca puniki lelima, darma kapatutan, swadarma. Setiti tindih satya tuhu. Yan uruh titiang setitine wantah tindih maduluran untuk bakti, nah punika sane kamargiang olih Ida Dalem Waturénggong. Maka titiang catur marga. Sane kanggen puniki titi pangancan Idane wantah catur margane sane kapucukang. Trikaya anggen sundi. Malih Nggih, ten lempas ring tri kerangkagama Hindu tatwa susilane wenten tetiga, Tri Kaya Parisuda. Puniki manasika kayika wacikane kanggen puniki sunar miwah sesuluh. Sida panggung. Kasukertan. Maring jagat. Sarwa bumi kerta raharjam, sarwa jagat pratistanem, sarwa prani dirgayusam. Punika raris pacang kapangguh ring jagate. Creken tingkeb. Yes.